l'histoire a commencé il y a 17 ans maintenant. En 2006, on a lancé l'association tout d'abord avec 3 copains, Loïc, René, Christophe. Et on a eu la chance d'avoir une dame incroyable qui s'appelle Shoni Van Dandingham et qui était championne du monde de XTERRA. Et donc elle nous a dit, mais rentrez dans le monde XTERRA. Well, Jean-Michel and I used to compete against each other many years ago, and he's such a great person, and he has such passion for sports and for bringing things to people that are enjoyable, and that doing things that sort of also help people test themselves and see what they're made of. L'organisation est top, c'est unique toujours. Le parcours vélo est un des plus durs techniquement du circuit parce que c'est vraiment particulier avec la boue, les racines. C'était super agréable, l'ambiance est incroyable, les bénévoles, tout le monde t'encourage. Les gens sur la course aussi, ils sont d'une super bonne humeur, bonne ambiance. Dès qu'on les double, ils me disent bravo, c'est super agréable. Et non, c'était vraiment une course incroyable. There's nature all around, and for me nature is the place where I like to go to like charge up my spirit, you know, to sort of regenerate. Je me suis caché 3-4 fois pour aller verser ma petite larme. Ouais, il y avait du beau monde et des gens que j'apprécie particulièrement. Marc-Allen est là, à côté de nous. Et puis Leslie Patterson, qui est une dame comme on en fait peu sur la planète. Une fille incroyable, une aura, une énergie, une capacité à travailler, mais gigantesque. Et puis tous les jeunes qui arrivent derrière. Arthur Serrière, un phénomène. Une humilité, une gentillesse, un cœur comme ça. Voilà, Arthur, c'est des gens qui donnent envie de faire ce qu'on fait et de continuer à le faire peut-être différemment maintenant, mais de continuer à faire des choses pour faire rêver les gens. Donc on ne va pas terminer juste derrière la ligne d'arrivée, donc une belle soirée de gala.
pero más